Save column. Ostia. Sonst drüber. Jetzt kimmt, sagt die. It's Construct Productions. Hey. Oida Depp, du. Ja, du dust mer schon leid, du oida Depp, du. Oh, da liegt der Squally, oder was? Was geht denn jetzt ab? Alles schon drin, oder? Scheiße, das war Vergangenheit verpasst und durchdringend leisen Hieb. Heu die Liebe rost em scho, weil's aus Eisen is. Doch ich bleib zart wie der Knack von nem Jack, der auf Zack is. Fuck, ganz knapp, frisch Hasch gibt der Bresel wie e Lackschicht vom Wrack von nem Flaggschiff. Ach wenn nix mehr intakt is. Früher war ich schlaksig, sakrisch, elastisch, drastisch. Denk immer, das Leben is fantastisch. Sofort der Teil, oder? Wo is das? Ja, das müssen wir. Klar, easy, Leute. Haben wir schon mal ein Like da lassen, ne? Das wird auf jeden Fall ein Riesenthema. Was? Okay. Okay. Scheiße. Trotzdem. Kacke. Nix gekriegt, Bro. Ich hab mit der gesnipert, sag ich mal. Was? Eliminiert? So hab ich sechs Kills gekriegt. Alter, was geht da ab? Willst du mir das erklären? Wieso hab ich jetzt noch en Kill gekriegt? Hab ich den eigentlich getroffen, oder? Statistik. Fünf Eliminierungen. Ich check's net. Jetzt wart mal, nochmal. Fünf Headshots, ja, klar. Warum steht jetzt da sechs und da fünf? Ich check's net. Ja, gut. Das werd ich trotzdem hochladen. Merci fürs Zuschauen. Servus.